Abedo twal pi nino matin kwanyo kare me jolo wun woko dok ducu me bino i yub ma megwa tin me taro pa luo kon pwony matin ma tye wa ka bino botwu kany lok madok i lok kon pur. Now in ma pud peya icomo kweri ma megi Lagodo ma pud pe onyo aroka pud pe ci nene ino en weko bedo tye oko pien i pwony ma tye neni digi nene ia oko con icito icako timo ngo ma tye oko pien pire tek ka ce wa kelo ga kun olube ki kare ma mege bene kot tye ka bino ngom tye pudi kare cito apur now pwony ma tye ni kono wabicito atir wawinyo a ki Gulu Direct ma nongo ladit Diben tye ka lok kacel ki Lapur acel madit ma tye tung kumalo ma an pe abiwaco nyinge kobedo in ibiwaco nyinge dong ka ce interview ocakke ki kwica. Panelist tye woko i studio dong pud pe abinyuto wangi kobedo ni wek olo to kegi obedo nek in pien ka abedo anyuto wangi ci con weko olo to i ngwec oko wek tin abed surprise me neno ni olo to akelli jo eni nongo iyubbe pi nenogi. Tim ber i Ilwong luwot mukene gubin guwiny pwony eni pien pwony ma pigi tego tutwal. Labongo balo kare wacito wunu atir i yub ma tye i interview ma a ki paco kwica nongo ladit Ben ma tye ka dorone ki tung paco kwica. Pe ikobe ka mo. Ajolo in tutwal i Tara pa Luo TV kun an Bernard ki nino ma tye ni watye ka neno lok me pur i tekwaro kit ma ki puro kwede i tekwaro me Acholi. Ci dong botwa kany i nino matin-ni ki yub ma megwa me pur i Tara pa Luo TV, watye ki Lubanga kene Geoffrey Godfrey Muto ma en tye lapur madit, lapur muywek ma en obikonyowa ki tito jami madwong kun nongo tito bene matut mo nicakke wa i yubo kodi kit ma kiyubo kwede o kwede kit ma kiyubo kwede poto, kiketo kwede cam i ngom, kidoyo kwede paka kikwanyo woko, en obiwoto i wiye kore ki kore. Ci ladit an apwoyo tutwal. Apwoyo bene. Apwoyo nen. Ajoli. Ya apwoyo. Apwoyo keliwa yub me taro pa luo. Eyo. An nyinga Lubanga kene. Godfrey Muru. Pwoc tutwal. Ber. Doga kong ca mono ce ni Geoffrey. Godfrey. Ci ngeyo Godfrey. Ci ngeyo leb pa Iyubo, munu. awinyo iyubo woko bene. Eyo leb pa munu ni Eh. i ca mukene pe megwa tutwal. Kakare. Ci olo to wang ogwenye ka moni. Kakare. An aye an amito apwo in tutwal ah, me ye ah, miyo pwony ah, maber ah, botwa ma lukke ki lok kom pur. Ah, dong Ki nino ma tye-ni i Tara pa Luo TV, i kit ma ceng jwi wakelo lok mabeco botwu. Do ada, kit an aneno atemo kwano wiye wiye-ni, wabineno nicaka wa ki i acakki oo wa i kare ma nongo dong cam kikwanyo. Aya ka dok cam-mi kikwanyo kigwoko nining? En aye ka ma koni wabiran dong ki iye kwede calo gin moni. Wun wungeyo leb Acholi nongo dong niang maber gin ma onongo myero an awac ka kenyo. Apwoyo tutwal. Ci dong myero wanen kong wacak i acakkine. Pol kare i acakkine ka in dong i lapur ma in dong poto kot poto li eni-ni, pol kare icako nining wek olo bene ikwanne ni i mwaka-ni atimo gin mo i lok me pur? Ber matek ladit Bernard, jo ma tye ka winya ki nena i tara pa luo, kit ma awinyo ladit Bernard openyo, i tekwarowa me Acholi, pur tye obedo tic pa dano ma kitiyo tyen lokke en aye ni myero kiti wek kipit jami acama obed tye me miyo cam ki dano pien cam aye kwo, labongo cam kwo bene peke. Ci omiyo ocako ki kwaro ki kwaro pur tye tic ma pire tek mukato kakare i te kwarowa me lobo Acholi kadi bed man dong amiyo mere me labol macek cek tye tic mukene bene mapat ki pur. Ma bene tyen lokke terowa en i jami acel me kelo cam ki dano wek kwo obed tye. Calo Acholi dwaro dwar bene onongo mapat ki pur. Acholi gimenyo ngwen, meno weng yo ma jami ma kitiyo, tic ma kitiyo me kelo cam ki dano wek kwo obed tye. Acholi gwoko dyangi, Acholi gwoko lee calo gweni, calo apwoyo gin ma ineno tye wot i dyekal kany, gweni bene waneno naka nen kany, meno me medo i kom pur. Ento matin an abiloko iye tutwal-li pur, pien an bene abedo lapur. Atamo ni dok ma peya nongo adoko lapur, adongo i gang ma onongo tic ma pire tek en pur. Ci pi mwaka ma romo pyerangwen ma cito i pyerabic abedo aneno kit ma Acholi puro kwede tekwarogi nio wa kombeddi, ma an bene dong adoko lapur. Ci tye kuman ni, pur cakke kuman i lobo Acholi ki tekwaro kit ma yam con, cakke ki yubo poto. Poto ma kiyubo-ni iye bene tye opokke ba ma romo adek. Gwok ma an abilok iye kombeddi. Tye poto man ma kiwaco ni kireto areta. Nyo in iyabo ayaba pudi, ireto areta nyo iyabo ayaba. Eni nongo poto ma pud ma naka yam gwok nyo peya kipuro. Nyo dong orii kare malac. Orii nyo orii kare malac ka dok kidwogo ka purone. Labolle kong an ami manok-ki, an abicito i lir. Acito ayabo poto, areto poto mo kunnu ma nen calo ma naka yang Lubanga ocweyo lobo, kweri-nu peya ogudo lobo enoni. Nongo kweri peya ogudo lobo, lok ada abedo ki jo ma tye ka nena ka winya. Ci acito ayabo poto enoni, aa ki i bunga dwogo i poto ma dong kipuro ma in ineno ni poto. Iyabo ki kweri? Ki kweri dong, iyabo ki kweri. Kweri eno me cing-ngi, pien caa-ni pe tye macin mo ma romo donyo ka tic kunnu. Ci ayabo odoko poto. Aa, meno me acel. Me aryo, tye poto ma nongo yam kipuro kare ki kare. Meno kilwongo ni okang ka i leb me pur i tekwarowa me Acholi kilwongo ni okang. Okang pe dong kireto areta. Okang in iromo rucone aruca nyo igero agera pien nongo pol kare mogo nongo tyen nyim ma nongo kipuro nyo tyen kalgi ci enoni in igero agera nyo iruco aruca. Co meno mere pi poto ma nongo tye poto ma kilwongo ni ngo okang yes ki dong tye poto ma I caa mukene nongo kibiloko ngo olet, olet meno ka ma dyangi ka ma dyangi camo iye nongo kileko iye leka. Ci i caa mukene ka dong miti tye ni kilok bute mukene odok poto nongo bene kibicako lokone me doko poto enoni poto ma nongo ngeyo dyang ka owoto i kabedo moni nongo poto otore kume ngom otore. En en inge ta ineno ni omiyo atye wai a a a a a a pien angeyo ko tyen dyang kit Kumeno ma kikome, owot kwede ki kumeno, peka dyang ki ka peka dyang, otore yes, atora ee kumeno kikome. eyo. Nang opoto ma kumeno pe olet pe din nongo tutwal ma pe dok mito areta. Dok bene pe bedo dok yot ma mito agera nyo aruca, ento en toro atora ma poto eno-ni kicoto acota nyo kibako abaka. Leb ma kitiyo kwede i tekwaro me Acholi yam eno, kicoto acota nyo kibako abaka ka kiweko dok kwok kong ka kicako lokone nyo tengone ka wek odok olo mayom yom ma noyo noyo ma romo cam romo twi dongo iye. Ci polle ma an aneno En kwayi poto adek Ingeyo yang wan wan onongo biko mere ni ka acota winye bedo waci nongo kulu kulu doki coto ne acota onongo pole wan waketo calo kulu ento ka ma kibako abaka romo bene bedo kulu onongo bene romo bedo wi cere mono mere gire kit ma an onongo angeyo kwede. Kakare enoni tye timme en i yo aryo ni kabedo aryo ni weng dog kulu bene kicoto kibako bene. Olet bene kiromo cotone bene ki bako. Bene ki bako bene. Eyo. Pien olet-ti bene polle nongo okubbe o en ki Ca kulu. okene bene ocito, polle cito teno kulu pien ka dyangi ocamo jwi giloo gicito ka mato pii kunu. Nongo okubbe ki kulu pol kare kadi ningo. Ci weko nying aryo, nying tic aryo eni weng rwatte cito donyo en. ka puro gin eno ni olet eno ni. Ci dong gin ma tye en aye poto ka in icako en gwok ki areta ibio i atenga ka tye okang, okang mere ticce yot pol kare iromo gerone nyo ipuru apura ento ka mitte bene ci itengo lakite moni kenyo ento ticce yot. Ki en acota eno ma nongo polle olet ma kibako abaka ki ngo-ni bene ticce bene dok tek tek manok. Ento weng kelo wa en i poto acel ma wamito obed maber mupit cam, cam odong maber-ni. Ci ka in ityeko ka pur eno-ni weng, pur bene karene tye ba, pe dong kare mo keken. Pur ma an awaco calo poto areta-ni, Poto areta jwi kicako reto ni nongo kot kor opoto. Nongo kot kor opoto. Ki dong poto agera ma nongo okang, okang mere kadi wa i dwe me acel kicako gerone i oro. Wek apeny peny calo lakwiya piny, pien ka awaco calo lakin gang, ci lakin gang ngeyo pol lagam eni liweng. Amyero apeny peny calo lakwiya piny. Man ka calo i pur ma yung malo botwa i kumalo me Uganda kakany gubedo dong dwe me aparacel ma nyuto ka an atye ka cito pud ka reto okang areta kobedo nongo kit pur na nene pe omaro mako nyako nyige tutwal. Ka gam meno pur ni eno ni Romo nyako nyige ento dong pe i kare eni, pe dong pi kare eni, pe dong pi dul but pur me en me aryo-ni. Nongo ibireto ci ibicako medde kwede dok i mwaka ma bino. Retone gire reto, pe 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 gengo, ibireto ento dong icako medde kwede wa i mwaka ma bino. Ento pol kare dano neno ni Ka ngat ma ticce pe ci cito cito cako retone pien ka dong ineno i kom kare-ni pol dano dong tye ka neno anyim kare me kac aye polle. Ca me cito dong ka reto poto pien reto poto tic atek ba ladit Bernard tek mukato kakare-o ma mito mere nongo kong in itye ki cawa muromo ento ka cawani tye in nongo pe iketo gin mo ma ibicito ka kayone i dwe me apararyo eni cito ingo ci romo cako icako yubone-o. Bute mukene bene timme ki oro. Ento meno polle nongo lwero, lwero yat pien mogo bedo i bunga, nongo bunga kikome. Ka calo lwero yat o en agaba ngo ngo gini ka itimo ki oro ber pien ka ilwero oo piny two ci in iwango oko ki oro ma bino ni. Ento ka dong ka mudong ma pe bunga ma lum en aye mito nongo kong kot ocwer ka in iret lum eno ni areta kong areta areta ci pol pur eno ni maro cakke i poto kot. Abipenyo bene iwai ka ilwero ci oo ci iwango keti ca mukene lil kacel ki buru pe romo bedo dok nongo kwir marac i kom ngom ka iporo ki kodi gwok ka in iweko ka meno labongo wangone ka gwoko nyo lum ki pot oboke ki en agaba mogo ma ibedo ka lwerogi ni eni ocito mere ci en oro ni obino ci onongogi ci gutwo ci gutope i ngom eno ni gin kede awanga mene ma bedo ber tutwal. Lok ada tye kuman ni Cik kadi wa pa jo mukwano munyongo-ni onongo pe giwaco ni poto myero kiwang awanga. Awanga-ni mere pe ber tutwal. Ento dano neno dong pingo wek tic odok yot. Ento ka ce romo tobo atoba, bedo ber nikato. Bedo ber nikato ki gin acama ma in ibipito-ni. Yes. Winy maber ka kenyo. So, waromo medde ki ka ma watye iye ni, um, atye ka lok i kom poto areta, kare ma kicako iye. Kit awaco ni polle bedo i kare me poto kot. Pien nongo dong te lum bene olo tye yom yom ma dong in iromo tongo kweri pien lumme mogo nongo lum madongo adada otok mogo ma nongo tero ogware so nongo pe yot ka piny tek pudi meno polle cake i poto kot ka in ireto iweko bene kwok itengo. Dok en aye lok acel ma Bernard owaco ni, Ka ce pe itwero wangone awanga, ci wek otop poko atopa lum moni enoni, pien konyo jami madwong. Ento jo mukene mere wango lubo kit ma dong ngat mo, jo mukene nongo tye aruya bene wek poto ni iket iye jami. Jo mukene nongo dong ongi i komgi dong bedo wai dong kit ka onongo leb munu wai tradition, yes, wic dong tiko gumoko kwede i wigi ni poto myero kiwang. Ya pien ni en neno bene kit ka iwango nongo pud cam mere cek marom aroma. Bino bene pud yes, ento ka i lok kikome ada pe ber tutwal onongo. Ci meno in ka ireto poto eno-ni itengo ka kot ocwer pol kare kiweko cabit aryo mo wek kot ocwer iye okwoki ka wek otenge bene maber ci ka pe in jo mukene iroyo aroya ci iwalo oko lum eno ma in iwalo-ni jwi wang coo tye i kin poto moni kicano iye meno en aye bedo kinga nyo wang coo mogo nongo poto ma loka ca-ni dong pa pa Bernard ma tung eni mega wang coo wa tye lum eni dong en aye kiwalo ki diro i wang coo en aye dong poko kin wan neno wa ci poto dong gire maleng ma in iromo keto iye gin acama in ikuro mere poto kot ma yam con onongo byeke ma cito i kine dwe nucu dwe me adek cito nino pyeraryo gini nongo kot poto ko. Kadi ka bed alokaloka tye i kom bedo madit ma dong weko dong byeko poto pa kot tek. Amito apeny bene en lok alokaloka eno me biko poto pa kot ki dong gwoko nyo ki oro gi gwok eno dong iweko kom oro ki kome gwok caki gi awer ni eni an amito akel lapeny eni ma pud gwoko nyo peya apenyo lok me lok me bik i kom kot ki nini kita dong jami ne tye ka lokke kwede o ni amito apeny kong pien Man waloko lok kom lum ma nongo in ca mukene agaba ki nga gini eni in igoyo bene nyo iromo reto gin-o con iromo reto poto-ni con ci iwacci ni eni pole nongo ka ce gwok ineno ticci mo ma diyo twal peke ci iromo timo ticci enoni gwoko nyo pe itye ki kwanyo cam mo tutwal gwok ki i poto nyo kadi ka tye bene ci nongo gwok dong nongo lutic tye madwong adwonga iye pien i dog paco bene nongo cawa mukene ka jo ma nongo tye family tye malac kero tye ci pole inongo nongo dano tye ka poko kingi ka timo jami mapat pat. Now waneno bene ki nini dong yadi yadi bene mukene dong tye ma kitiyo kwede ma kikiro kwede o ka kikiro ci lum two. Enoni ca gwok koni wun ma nongo gwok wutye i ngec me pur-ni i kit ma wubedo ka nene ki mo ka iporo mogo ma nongo en ma in ikiro akira ki ma en otimme otwo kene-ni mene ma nongo pol kare inen calo iwaci obedo ber tutwal i kit me adwogi pur. Apwoyo tutwal ladit Bernard. Lok me Kit ma onyo kiromo tic kwede kiro poto akira, yat moni tye ma onyo gin lwongo ni herbicide. Kikiro ki poto ci lum two woko ki dong ka gwoko nyo in itamo ni iti ki kit me tekwaro macon ma onongo yat enoni peke bene pud kilwenyo en i kom ngo lum doo ki ngogi. I kin aryo eni weng tiyo an bene dong akiro poto anongo bene tiyo. En man ma man ma kikiro i lum ci dong kigwok ca gwok ca kene kiwango onyo bene dong gwok kipuro kwede ka meno ka top Yes. Pien akira ni bene pud dok i lok acel ni two oko. In iromo weko neno ni otobo atoba, jo okene bene dok pud cwiny acwinya ka wang. Ci aneno ni pud dwokowa bene en i kit acel-li. Naka den wa kong walok iye wiye wiye kany-ni. Ento ka in ikiro bene ma pe icwinyo, aneno bene dok ber pien an bene abikiro potona ci pe acwinyo pien herbicide eno yat enoni tye ki kerone moni kenyo bene doki tobo lum woko oyot ba meno gin ma an aneno ma pien ka ka ma in ikiro iye ni lum ngomme tiko bedo mangic ngomme bedo ko mangic ba kadi in ikiro i oro ibinongo an akiro mega ci akelo tractor en aye ka purone. Ka kenyo bene nongo omito bedo calo olet. Ma onongo ngom ma ocwine ni king king kuman. Ento i kare ma akelo tractor ka purone, wa ladwo tractor ni bene kong obedo lwor ni ka ngom ka eni nen tek mukato kare. Ento i kare mucako purone, ngom tye ki kato mere macol ma ngic wa i gin ma kot ocwer iye. Meno gin ma an aneno ki wanga. Ci oweko Aneno ni jo ma guyubo-ni bene wigi opo ni pien tye pol kare jami man ma i cawa okene kilwongo ni chemicals pol kare gitiyo ticgi polle tiyo ma dok pe rwatte ki ngo ki jami ma nongo myero en oti okony-nyi ma ka i leb munu giwaco ni side effect ne nyo impact ne moni bedo tye ma pe ber. Ento eni kit ma aneno kwede gin otamo ni ka gikiro gwoko nyo myero omi kony ki dano wek dong dano pe dok obed ta cwinyo lum pien jo nini bene dong jo mukwano en lok ma pe gicwako lok me cwinyo piny acwinya ni ci nen calo i wigi kare ma giyubo gin eno ni gubedo ki kodi tam eno ni bene. Meno gin ma an aneno eno. Ci akira-ni bene, pud so far an aneno ni pe rac. Ento ka megi bene ipuru ci iweko otwo ci otop woko atopa bene pe rac. Meno gin ma an aneno eno. Ok, an Yes. mere dong angolo angola nongo dong itye ka cito kit me lok me yubo Yubo poto poto. lilone. Yes. Ci kit ma awaco ni. Okay, uh, wek akwany kare me jolo wunu kong aye i studio ka eni pien Pwony eni abedo kany atye winyo ne omot i poyo wiya bene kit gin yam obedo atime kwede kwica ingeyo wan okene kong meno leb pud cingwa otal wa i cawa ni te lok ni wapuro but lupur matego ma gupuro gupito pit tye ka eni oko aneno omego madit tye ka en ma omiyo apwoyo ajoli matek pi nino matin Lady Grace ominwa Caesar ki Daktar Caesar bene Luram mo aye tye eko ene. An apwoyo tyewu. Pwony ma tin ni pwony ma ber tutwal. Ah, ma pud peya ocito mabor, ah, omyero Caesar Public, ah, in in macalo dok i- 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 igom ki lagot dok iloya lakite moni. Ka wek akel in i- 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 itir lok eni ocit i direction maber. Ka ni oweko eni bota ci abalo abala makwak kono. Ajoli kong en omera. Bin kong en, bin. Ya an apwoyo Jimmy, apwoyo panelists ducu, apwoyo jo ma gitye ka winyowa. An mega ni acako wiye wiye pien jo ma go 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 wigi otegi ma guguro matek gitye kany. Mego Rose tye ki Dr. Caesar Cayo tye kany. Ci an amito cako wiye ki gin ma aneno yelo wi dano i kit me pur i i Acholi ki dok i kit ma awobe ki anyira giromo konyo kor lunyodogi i pur mogo matino tino. Me acel, gin ma aneno ma dong tek loyo i lok me pur i Acholi en aye yubbe me pur. Lok me kodi yelo wi dano jami ma dong pe larre. Lok me kodi wan wangeyo atir ni i kine dwe me aryo dwe me adek ni kot tye ka poto en aye Nino ma dok wan giorowa dok ni, oh, cit gang angari, cit inen ka kodi tye. Eh, cit kono gang angari inen ka kodi tye. Iya, mwaka, dwe ki dwe en ma, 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 ma dong in ingeyo atir dong ni, ni yub pur tye ni. Wa kit gin mo me gwoko matidi kadi nucu kilo me kodi pe. Gin eni aneno yelo wi dano i gang kuca tutwal. Pien Pol dano neno waco ngat mono obino bot mamana kenyo, ah, ko imina megi mono ma gine ni, oh, ko imina megi mono. An dong apenyo mamana wa ya, joni eni onongo gingeyo ko ni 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 tye ma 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 gine ni. So gin ma yelo wi dano i actually lok me pur en aye gwoko kodi. Ka nongo giromo yubo kit yo mo ni en ma in ipuro odure i pong dero ni ka iromo kwanyo kadi kilo acel mo igwoko macalo kodi. Pe bene gigwoko ma nyige ba, pien ka gigwoko ma nyige gwok nyo ngat oromo regone o, gigwoko gilyero alyera ma ma gigine ducu. Nongo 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 tye mere ka two i i gine i dan ot kenyo. So gin ma atye ka nenone matek en aye lok me yubo kodi, yelo wi dano ma konye pe ka pe iyube iye. Ki dong me aryo, kit an abedo ka konyo kwede kwo mamana gini, lupwonye mogo ma gitye yam malo pe i kwinyo-ni gibino giwilo nyanya-gi bota, giwilo wa kabij bene ki bota nongo atongo mere en gini en ma iwaci gweni tye kono ngo gini aketo yen woko around gine plot moni kenyo enoni. Onongo atye ki monona mo matitidi kenyo ma apuro nyanya, apuro kabej, mogo to, mogo gine peke. Ci ryeko ma an anongo me pur ma kit eni ma pud pe atyeko lokka en aye ni pur kare ka in ipuro ingeyo gine kwedi tye mapol. Yeah, Pur yeah. ka in ipuro ka in imito kabiji ocek ma, ma awobe awobe ki anyira matino owiny eni ka imito kabiji ocek maber ma, la- ma, ma kwidi pe romo yelone twatwal nyo nyo gine lwangi mogo ni pe romo kwidi pe romo gine yelone i tenge eni ko ibak layata o bak layata ko i tenge eni ka ipit layata all round ka dong in ipito kabej ki nyanya gini i dyere the process me jo ma gingeyo gutimo biology gingeyo by the time ma gicamo pot layata gidoko ngo gidoko adal gidoko lapwopwo nongo pe guo i kom kabiji nongo pe guo i kom kabej pien gin gicamo ma tye i stage me kwidine ni gin aye ocam gin pot oboke matek ateka ento ka in ipuro layata ko ipito ko round kabiji manonokke aye balle ma litino awobe ki anyira ka mito konyo kor lunyodo tong mere ka mo ma iromo yubone ma jami egi-ni peke pit layata o around en pot layata en ma nongo pud kwidi woto ki bodo wiye iye-ni cabit aryo adek nongo bor-ni oceko apwoyo tutwal. Bedo twal bedo twal en nere winyo eno ka in ma pud nongo pe yake gine poto nongo pe gino twal kot tye ka bino en ngom tye nga weng tye iwinyo dong diro pur eno bek layata o pit kabic ki icwiny dyere kwica kwidi dok kabedo wa i pot layata man eni ka gin kong nongo myero aring acit gang mami wun angeyo wic me awak yang obedo tiyo matek me ka gin nongo ko gin awako kono nga dano ireto poto kono nga wek pe gin bin ikonywa kong kany ni tye ni Omyero wajing cwiny dano, dano odok bot me mako ngo. Apwoyo mwaka ocito mere bene, bene bene ko dong ka wao kono wawalo yubine kono time nining pe angeyo ba. Opure ba do. Eh. Gin ma wan Acholi wun ducu wun jo ma tye ka winyowa winyo wa tin lok me cako poto cako pur kare ma nongo oro dong okato kite myero kiyub ki poto kiket ki kodi ngom. I kare ma nongo ka kodi ka cam dong ocek ngo ma myero itim pi mwaka ma bino doki ci an pe apwone kena abedo latic matek tutwal i padibe abedo bene lakony matek tutwal i padibe ka ma an atye iye pien gero poto wacako i dwe me adek nyo tongo tyen labigi-ni wacako i dwe me adek nongo dok imito keto kodi mukene piny. Ci ka itongo en tyen labigi, tyen kalgi-ni weng nyo ngogi tyen nyimgi-ni meno dok nongo imito keto kodi mukene i ngom ci kileyo poto ego-ni aleya. Ki kare me poto me nyim Pole onongo kicoyo nyim i kare i poto ma nongo aker ma kikoyo kikoyo wange wek pe owang i kare me wango lum kibiwangone dong nongo kare me coyo nyim oromo ci kiwango ci dong en kuro ka dong lum olot nok nok laba laba-ni meno aye dong kicako tongone i poto enoni kikuro gicoyo iye kodi kiweko kong kwok bene ka gicoyo kodi nyim iye. Ci acholi adada acholi gin onongo gitye ki kwo maber pien gipito gikwo ki ngom en ma ineno kombeddi gitye ka balo ngom mo catone timo ngo ni meno aye dero pa acholi me pit no mumyero ngom pe gituk kwede wuwiny maber wun awobe ki anyira wutye ka winyone ni dok kodi onongo wan wagwoko Kit ma lawor maca aneno Bernard gubedo ka nyutone kiboyo kodi, iboyo kodi ngo, iboyo boc lapena, iboyo pul meno bor ma nongo kiketo wek pe kiti kwede. But nongo dero bene tye watye ki dero mapatpat dero labir bene tye, dero kal tye, dero lakodo me nyim tye, dero pul bene nongo tye but jami en ma tye i dero ni meno me acama ki kodi me nyim. Mukene en ma wan oywe ki i te lyero nyim ma kiteno nyim-mi en aye dong ikano me kodi ma nongo ngom keken wek pe wek pe gityeko pe gicamo. Meno kit me gwoko kodi kodi nyim. Pe ikano malenge-ni ku iyubo en te en kodi enoni en aye ikano ngom tye iye came ku cele bene ku meno mere ikuro kodi. Ki pul ka kiboyo maber bedo malo kunu kiboyo ki lum gwok wic lum aryo wek kot pe onong. Dok bene wan onongo ma jowa peke jowa kwo i tim ka ca-ni ka wamito gwoko kodi waonyo kongo inyubo kongo ka inyubo kongo ka ioro ka ilwongo awobe mogo nyo co ma i gang doggola kenyo ci nino eno nino me boyo kodi me boyo boc boc ngo boc pul boc lapena ma cungo ni king malo kot pe gudo bene kibitongo nongo nongo kare dong oromo me tongogi ka dong iodogi o dong gipikogi mogo i agulu mogo ka kwene ento nongo ma cung i dye kal-lo ma nongo olule alula ma olule o madit kot pe gudo meno aye gwoko kodi eno ki gwoko cam me mwaka moni-ni wek pe kec opoti ki me aryo an onongo Atye ki kodi kal ma kilwongo ki gudo kilwongo ni agriculture adoke olakec nying kal eni olakec tye matar lungeo alunga ceko oyot adada pe o dwe adek pol kal weng bedo dwe adek en ceko oyot ci an acoyo i dwe me adek Ka acoyo i dwe me adek, acoyo eka, pe acoyo ni en mere matitidi te ot-ti ko, acoyo eka acel ma kal eno-ni bene kikayo i dero. Ci dong ka kikayo ma moyo otwo dong aketo i gunia meno me kodi apiko gunia acel kare me labii aketo te te dero labii ki piny ka aonyo labii i wiye wek pe lutino ood dong kirego pien okuro dok mwaka manyen. Ki kodi lawera, lawera moni tye madongo macego nongo olule onyak maber adada ci wacoyo acoya en i kin kal eno adoki-ni. Kare me kayone ma nongo ocek angolo madwong kadi aduka aryo ci aryeyo i dan ot jokona ni oo rek ki rek reko weng aryeyo wek pe ngo tuto cam ci mon luwota onongo gikwo bota pien gingeyo ni an akano kodi mapol. Ngat odonyo bene nongo aa myero okelo kwe gwetta megi ni aryo mo kun nongo kong ka ilwongo gukayo ba kodi Jo ka ocamo pe mege. mo pe igwokke. Ne. Ci ca ducu an mega na ociko ni ngat mo pe ogudi man kodi pe ngat mo ogudi dok bel ca ma tye i dero pe ngat mo okwanyo odi kadi labii keken ocam meno kodi me kal. Ci onongo atiyo maber i pa dibe ma bene mon luwota pud kok wa kombeddi ni ngat ma konyowa ki kodi dong poke. Cwaka kec tye kuca bene dong kara. Aa kec mo bene peke dong. Pien lagwok kodi pe. Akonyo ma apuro apuro ka pur ma mua apuro dok an eni kom ma nongo wabedo i awak ngo gini cak 12 an dong atye i poto pe inongo i ot ka ibino apuk bot Rose pe ibinongo. Amito jamina bene obed kit ma dano tye kwede-ni. Apwonyo bene ki pa dibe ki gangwa kenyo onongo wadoyo gwagwana en ki kal mogo i te ot eni tic mo matek-ku ki pito anyogi. But ma ao kuca anongo ni wan Acholi kara wakwo ki cam ki dero ki poti madongo. Ma alego ni kit kwo enoni omyero dano onge gumedde kwede Dok tam ma wun wukelo ni ginyut kit me cako pur ki pito kodi, walok i tar pa lwor wutimo maber twatwal, pien nen wic obiwilo ki kit dong wac kom tye. Dok wan ki gang nongo lutinowa, latin cako pur ki mwaka abicel, tingo kweri ki iye, myero iting. Kare me kal bene, kare me pwon lapena bene, wan weng kunu ka kayo labii ki ywekone paco. Ngat mo matidi pe, pien wan weng konyowa. Meno tic matek ma wan mege myero wakony, wan lunyodo myero wapwony ki lutino weko latin dongo ma kun ngeyo ni cam tye i poto, pit bene gipito pit jami ma i poto pe cente keken ko. Kwowa yang tye en kite na nongo iwinyo Godi owaco ni wapito dyang, wapito lee calo lyelgi, romogi, ngagi-ni meno obedo ducu en pit. Ma ka itye kwede bene jami eni ducu gin acama. Ka megi pe ineko dyang dano kelo wilo ki bel meno bene watimo i kare ca. Ka tin bella pe ocek dyanga bene nongo tye an aneko ci dano ma mito ringo gikelo nyo adwoko gipimo wek adong bel in dong icito ki ringo meno ducu pit. Ineno? Ci kwo pa coli yot tutwal i lok kom ngom ki pur. Pur pire tek tutwal. Ma ka yam mwaka mwaka adok cen an adok dong acito abedo en kit agodi gitye cani twara akwo ki poto. Ci wunen matut lok me cato ngom wek obedi pworo wapur apura kadi ngat ocito waci wek apur kong i mwaka ni mwaka ma bino awiki ci opur gire wek ngom bene ka pe dong itiyo kwede konye bene pe. Ci lok me poto pire tek tutwal wapwoyo godi tutwal wapwoyo Bernard bene wun me kelo lok eni kong dok ilok lok pa ngom ki pur ki cako poto pur wan ocako dwe me adek dwe me angwen dwe me abic jo mukene bene pud coyo ineno ka dok kal oro bene dok tye ma gikayo dong wa i dwe me abongwen apar wiye acel ki kuca but pol kal weng wan okayo i dwe me aboro lapii aye wakayo i dwe me 12 ki lapena wapwono i dwe me 12 ki pul wapito wacoyo iye boo ma ngo gwoko ceko ki pul ipwono ngo weng ka dong iputo pul nyo tigo lwoka bene romo in pul ma iromo ngwero tigo lwoka ni two kadi gunia aryo. Atamo pa agika kany an apwoyo adada ba ka mukene tye gwok koni dok wamedde apwoyo dano ducu mubedo ka winyowa. Ber ber tutwal ber tutwal mami. Ah, pwony maber adada ma imiyo bot lwak eno. Ah, wun wuwinyo maber ki bot ah, ominwa Caesar Public kacel ki bot mami eno pien lok me pur pe obedo gin mayot ah, dok gin mumiyo inen ni itimo pien ka pe itimo eh, awobe dong ka kuman ka guco dano laa tek ki labo eh, ka goyo karata inongo ni nongo ah, gin mo maber tutwal pe ngom tye bedo abeda gigoyo plan ni ka acato nongo ciling adi Cit ibak kabic mo kunu, cit inong gin mo itim ngo kunu, tim gin moni ki cingi ki ngo ma itye neno en aye gin maber eno. Itye winyo tam mabeco. Ah, labongo balo kare wabicito wunu ka winyo ah, commercial break manok ci wadok wawinyo video cagi ni watyeko ci wakelo panelists mukene ah, gibimede ki miyo tam ka eni pe ikobe ki kenyo nen ni ilwongo jo mukene gubino guwinyo pwony ma tye. Ah, pwony ma gitaro pa luo kany kono pire tek nen ni iwinyo weng kore ki kore. Ka poto ma in irero arera, ma kot poto gwoko i nucu dwe me adek cito i nino pyeraryo me dwe me adek nyo i tum dwe me adek cako i dwe me angwen-ni, nongo poto-ni tye woko dong mulil, kuro mere kodi keken. Ka kot ocwer ma bene oromo ngom woko maber, ci nongo romo keto kodi woko. Meno pi poto ma nongo in irero arera. Poto mukene macalo ma nongo olet ma kibiloko idoko poto me pur me pito jami bene apokapoka ne pe bor tutwal ki me areta ni. Enoni bene pol kare pol kare pure maber ka kot opoto pien ka ioro nongo tek ma in pe itongo kweri nyete anyeta ineno Itongo ma ka pe igwokke bene ci tuko ikobo wa i kor tyen. Kweri pye goyo kor tyen in nyo tongo kor tyen in. Meno ka mucito i wi tere ka gwok mudok i kwili kwilone ni ci gwok romo romo bakke nyo romo cote. Kikome. Ci pol pur aryo eni polle mito nongo kong kot opoto. Ento me adekke ma okang, okang mere gere ko kadi ki oro kit an awaco. Jo okene cako gerone i dwe me acel. Dwe me acel gigero ko Meno dong bedo kenyo kuro poto kot onyo ka kodi mukene man dong amiyo calo labol koni ao bene en area enoni kodi mukene calo kal dano coyo i dwe me acel en aye okang ma kigero eni bedo i ngom kuro kot kono i nge dwe acel aryo adek kuro kot pien kal bedo i ngom kal kanyo lyeto me ngom eni me dwe me acel aryo gini. Kal kany oko, kot cwer kal woko weng. Ineno we. Ka in onongo itamo ni okwan gwok tye i caro, okwan kare tye i taun. Pien kene ka obedo ka dong an adoko twon okwan mo ma bene dong pe ange, pe angeyo bene kare romo coyo gire kare kal gi kal bedo kong kuro kot. An gire onongo angeyo ko. Man pud atye ka niang en. Opwoyo wamedde. Time. Eyo. Kal time kumeno. Eyo. So ka ngat ma ogero kange mere me kal, ci ka mito kumeno, ci keto kumeno. Ka jo ma ogero megi ma kuro kodi mukene calo pulgi, anywagi ki ngo, meno nongo mito kot ko oony muromo ngom maber. Ci tic me okang ka iporo ki mukene ni dok yotte tye, yotte tye. Jo mukene bene Ka pe igero megi-o ki ceng, ka kot en ma acakkine-ni owoko, meno dong polle giwaco ni iruco aruca. Iruco aruca. Okay, ruc, eh, nongo pe dok tic mo matek tutwal. Eh, eh. Ci kodi moni ma in imito-ni iketo oko mere. Kadi ka bed ni jo okene dong wa kit nini, ka gitye ka waco ni ah, wan dong wawoto awota, iwinyo wan dong waruco aruca. Kang mere ticce tye yot kumeno. Meno en aye kit ma kiyubo kwede poto yam con i tekwaro me Acholi. So poto ka dong kiyubo olo to nongo gin moni dok mitte. In dong iyubo poto kobedo angeyo nongo dong department pa kodi dong en aye tuki donyo i bar. Yes, wek dong in icak yubo en enoni ko dong kidonyo iye nining ladit? Apwoyo ladit Bernard. Apwoyo. Lok me kodi, an amito wun jo ma wutye ka winya, wutye ka nena, wuwiny maber adada. Kodi lokke pire tek adada. Kodi kiyero ayera me acel, kodi kiyero ayera pe in ikwanyo mere kit nyig gin mo keken dong kodi kiyero ayera enoni Pe ki i tekwarowa macon me Acholi keken, wa onyo jo mukwano bene weng gipwonyo en pwony acel-li. An bene dong abedo i pwony me pur mukene ma kipwonyowa en ni kodi kiyero aye. Gin bene neno en kit ma yang tekwarowa neno kwede-ni. Kodi kiyero ayera pien kodi weng pe beco. Nongo gilwongo mere ni kodi ento weng pe beco. So gin ma pire tek namba acel en aye yero kodi. Amito ami labolle aryo adek mo. Ka in iwoto i poto kal ma kicoyo ma dong oo gwok cok i kare me kac, ibineno ni tye nyig cing kal mogo ma tye madongo kato mukene. Ma nongo gudongo ma in ineno bene dok giboco dok komgi tye madongo kato mukene. Ka in imito kodi kal maber me agwoka ma pur dok i mwaka manyen, cak yero en enoni. Enoni en aye kodi mabeco a ki iye eno. Kodi mabeco a ki iye eno. Kadi anywagi bene en lok acel. In ineno anywagi mukene nongo tye opuki adada. Nyiggi tye madongo mabeco. Ka in ineno Kodi ma kiyero me anywagi ma kilyerogi malo ca koni ao i lok eno kit me gwoko kodi. Pe kiyero en moni ma oram mukene nongo woke tye ngo ngo gini. Kiyero kodi mabeco muculle oking king ma nyige tye madongo. Kikome. Ci yero kodi en aye namba acel i lok me kodi gin ma pire tek adada. Kadi bed tye kodi mukene ma pe tye ma nyige dok pe kitwoyo atwoya ento tye pe angeyo ka in Ladit Bernard iromo waco acel mo kombeddi. I kin kodi ma nongo Pe kitwoyo, Pe kitwoyo. kodi gwoko mere madyak ci ka oo i kare ci kipito. Ingeyo acel mo kiwaco? Ka kenyo dong bene cito romo cito ci doko bal ka mo. Ento nongo mogo ca kene ka dong atye ka loko lok kom kodine nongo dong pe atye ka waco cam mogo calo me kwon eni-ni. Ee, mogo ma koni gwok acel angeyone nongo en aye mogo jami mogo calo tyang gili eni eyo ma nongo in omyero igwok mere ma didyekke meno ma polle ya kodi mukene gwok bene bino i wiya eyo. Ento me kwon bene tye. Me kwon bene tye. Ma an amito lok iye. Eyo. Kodi gwana. Kodi layata. Kodi layata. Okay. Ineno? Eyo. Kodi gwana. Mm. Ka in idonyo i poto gwana, Mm. ineno tye tyene mogo muran woko, Mm. malwiri lwiri ma ngo ngo, ento tye mogo mabeco tye i kine. Mm. Ineno we? Mm. Kodi gwana bene kiyero kumeno. Okay. Ka in imito gwoko kodi me mwaka manyen, Mm. in idonyo iwoto i poto gwani, ineno ka ma Gwana ma korgi tye lobo mabeco ma oketo kinyane-ni mabeco, in iromo ngoyo nucu eka mo kaka eni iweko me kodi ci igwoko i mwaka bino nongo in itye ki kodi gwana itongo en enoni en aye ipito. Layata. Tye layata moni ma wun wungeyo gilwongo ni omwi, kibakogi i dog kulu, oro. Meno bene tyen lokke mapat ki me acama me gwoko kodi. Gwoko kodi, ee. Meno bene kodi ma kigwoko madyak kumeno neno. Eyo. Bene kiyero, in ka ingolo dong kodi layata. Maber adada. Ci ingolo mo keken. Ah, ku gine kiyero. Ma in ineno ni Kogi tye mabeco ma ngo? Eyo, So, en ingolo eno en. weng dwoko wa i lok acel, yero kodi. Eyo. Kodi kiyero ayera. Mm. Ci dong ka iyero kodi o mabeco adada, o dong igwokone. Mm. Atamo ni wan wangeyo kit ma Acholi gwoko kwede kodi. Mm. Ma dong onongo tye common ma in ka idonyo i ot ikwongo nenone, en aye kilwongo ni wang nak. Eyo. Kumeno ko? Mm. Ineno mere kuma en, keno kuma en. Nongo Kikome. kiyeko en anyogi ma ineno mabeco ma ngo gini. Mapok pok. Kitweyo atweya malo kunu. Eyo. Kabigi nongo kingolo en wiye ma in ineno ni beco ni Eyo. i wang nak kunu. Mm. Meno gwoko pi ngo kiketo kunu no. Mm. Kigwoko agwoka kodi pien ito en ki lyeto ma a i keno eni en aye cito gwoko kodi ma kilyero eni pien pe miyo kare ki acama cama eni me donyo kono itut kono ingo ito eno ni kec so anyogi eni ka ikare ma kikwanyo ka pite in ineno mogo nongo kome eni olokke macol ento tye ka muno ci waci tye well preserved Kikome ma ka ibolo kuro ingom mere twi ibwoki cen kuro twi keken kuro twi keken Meno yo me acel ma acwali gwoko kwede kodi. Tye kodi mukene ma onongo kigwoko ka in idonyo i odi pa acwali macon nongo tye agulu moni ma kicano cito malo kumeno cake ki madit Paka lwo pe dok i matidi. kumeno enoni bene kigwoko i igi kodi. Gwoko wa cam bene me acama wa ki me kodi weng calo kodi jami mogo matino tino calo kodi malakwang ma nyige en kodi otigo dirigi ki olwakagi lalargi ngo bogi-ni kigwoko en kumeno eno. Kare me kot manyen bino nongo kodi-ni tye maber liwing in iketo kuman pe dwoki cen. Meno nongo Acholi ogwoko kodi woko. Kikome. Dero ma cung i dye kal ineno en kigwoko iye kodi jami mapat kodi kal lapena kodi ngo kigwoko ki i dero. Tye ca mukene ma kunyo dong pe nen tutwal i Acholi ento yam con an aneno ki wanga bene gang pa waya mo ma yang ka wan onongo yweyo i oro wacito wabedo kunu. Pe angeyo ka in dong ineno goga, ineno goga? Goga moni ma nongo bedo iwacci dok gin mo kimako rec-ci. Pe. Goga tye bedo woko calo ot ma in bene iromo donyo ibuto iye. Kiyubo woko ayuba, kiwolle weng ki wiye weng. Tyene kiketo cung lamal calo tyen dero. Ento nongo dongo dogolane tye ma dano donyo ki iye liweng. Enoni dok pe pud kin nino pe acom bene i moo ba pe peya aneno. Tye rare dong, dong pe nen atata ento abineno abicito tung i lango i Bobi kany anongo tye. Bobi kany-ni? Yes. Gwoki kany anongo tye. Mito ka iwaca kakare wek acit anen ko. Tye i tye an abimiyi Okay. ginene i parish ma acito anongo tye. Okay, okay. Meno weng nongo awoto en ki yub me lok ki pur. Mm, mm, mm. Goga kiyubo bedo i poto pe bedo gang. Oh. Kiyubo bedo ki i poto. Oh, oh, Yes. oh, oh, eh. So, goga bene gwoko kodi. Gwoko en wa me acama ki me kodi weng. Mm. Pien ca mukene ka in ikayo kaci, poto mogo boco ki gang ba. Mm. Poto pa coli mogo tekwaro boco nongo ki gang. Matek, yes. Gin maber en ni kare ca kwo cam peke. Mm. Pien ka onyo dero me dyekal bene dong kiyapi, kikwalo jami ki iye. Maber adada. Ento goga ca bedo mere ki i poto, kikayo kono in anyogi ki ngogi ci duro iye kunu. Bedo kunu throughout oro eno. Eh, ka wumito ma ma acama wucito wukwanyo ki kunu. Meno goga eno, meno bene kigwoko iye no cam. Ah, mukene no kigwoko bene i ot, i gutiya. Gutiya ka wa i gutiya pe calo munyo ma megwa munyo ni. Can lupuku alama Can tar. lupuku alama tar sisal kilwongo Eyo. ki i kom tworo. Tworo eni ni. eh. Berre tye ni yamo donyo i kine maber. Okay. Tworo yamo donyo en aye pud onyo ka ineno jo mogo ma cato mutungulu gitiyo ki enoni pud pien myero obed ma yamo donyo wek ogwok jami maber ento ka munyo ni polle maro balo kodi. Eyo. Nongo ka kato pa yamo pe. Completely peke. Peke. Ki dong bene pe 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 gitwi pe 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 gigwoko lyeto ki ngico moni maber kit ma tworo gunia me tworo ci gutiya bene onongo actually tiyo kwede. I, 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 I think ka kodi lupuko ma ki nini kicaa wek dong ati ka man pien lupuko en aye megwa caa ni Yes. alama tar ni kicaa ma ki nini kelo lyeto moni Lyeto en eno. ma nongo ma nongo bedo Lyeto ma kwok-kwok-ki. pa kelo humidity Eyo. kwok kwok mido Kwok-kwok-ki eyo. ci miyo kare ki ngo ki jami me balle. Kikome. Yes. Kikome. Miyo kare ki jami me balle. Ento sisal pe loko ngo Matwal. lyeto nyo ngicone Eh. bedo kumeno tworo Eh, ci onongo bene acholi gwoko ki ngo ki kodi bene nyo keto mere i ot kunnu. Pien ka maberre bene odi pa acholi ca-ni Dyere ki puyo apuya ngom. Kom bedo nyo ni ka in iketo kodi calo ma ikayo i oro ma bino eni i cementi gutiya gin ma kare me pit o pit kodi ma pe guti cementi en rac mada ibalo kodi weng en pi alokaloka ma in omyero iwaco pe twi omiyo amito awac ki jo ma tye ka winya ka nena peko tye madit. Kodi en ma ki packing ma dong onyoo dong kitimo en ki yubo oko dong kiboyo dong tye i boc Nongo yat oromo iye. Yat bene nongo tye iye ento tye ka yelo dano mukato kare pol kare pe gitwi yelo dano mukato pien ka ma nongo kigwoko iye ni pe ka ma pore mogo nongo kiketogi i cementi kuman ka dong oo i kare me pit nongo dong pe gitwi. Ento kete ni tye i ot cementi kamani Ento nyo gwok kipeto kong bao wi atir. Bao ma gilwongo mono lwongo ni pellets. Eyo. Ka kigwoko kumeno ci bedo maber. Ento. Ento ki i kom ot bene dok myero pe Kom ot bene gujenge dok bene. rac myero pe ogud kom ot. Eyo, myero pe gujenge i kom Yes. ot. Eh, ka wek gwok obed maber. Ci dong ingeyo lubiacara munyoni polgi pe gitamo gineno mere cene keken. En dong ocato woko koni in icito kwede wa i wa i lir kwica. Dok pe bidugu ni do. Eh, be pe dok ebidugu. Pe idugu dok ka wai ni dwok cene ango. Otimo wan ki kuma en ka ma an awa acito iye i Kobi cani pa tek. Awilo kodi kumeno watero wapoko kunu. Poko otwi. Ineno peko ma tye ni. Ma nyuti gwoko kodi requires a lot of discipline. Mukato kakare. Woro madit omyero obed tye. Yes. Pien pe omyero itam pi kwangone kato rwake i jeba. Ento myero itam pi kwangone kato wek otwiye, wek otwi, omi kony bene ma mitte. Ci ka yam con i tekwarowa, wan Acholi pe waye kodi gin eni, pien pe imito idok i tic acel kiryo. In keti kong nen ni Bernard ki jo ma tye ka nena, tye ka winya, In icako ki kita naka naka aweci ni yabo poto eno iweko iyabo poto arero ni tek mada. In itiyo tic eno weng twon ker ma in ibalo eno ni oo i kare me pit iwil kodi ma pe otwi ci nongo odwoki cen ka kwene. Rac tutwal lutuwa, rac tutwal, rac ma pe tuko tuko. Ci oweko Acholi-no. Gigwoko kwedgi i yo moni ma pe dwokogi cen i tic acel ki ryo. En yo ma an awaco ki eni, en aye yo ma onongo kigwoko kwede kodi ma an angeyo ma aneno ki wanga bene akato iye. Okay. Ber tutwal in miti nenowa i tara pa luo. Wan pud watye wan ki ladit Lubanga kene Godfrey Muru man kono langec madit i lok me pur dok bene en lapur pien pe ebedo langec keken myero bene ebed lapur ci en lapur kun nongo en tye ka konyowa i kit ma nongo wan waromo cako neno kit ni wapur pur pur eni pe dong ipur mere me nono ipuro pur ma nyako nyige ci en aye etye ka dorowa kore ki kore. Wacako i kit me yubo poto, ento kobedi dong wao i kit ma nongo myero in iyub kwede kodi, ci otitiwa maber adada ma ka ca gwok jo mukene botwu kenyo romo waco ni en obedo ka tic ki leb ni iyeko kodi ayeka. Wun bene jo mukene en obedo ka tic ki leb me iyero kodi ayera. Ento bene, wun bene i but piny mapatpat kunnu, pien wan olwor ni in kinwa lac, ki bene Acholi bene kine lac, ci ca mukene jo mukene bene gitiko ni giwaco ni iyeko ayeka, pien yero ki yeko bene papatte moni tye ka kenyo. Ci angeyo ni koni bene ka gwoki in itye onongo ibedo ka tamo ni cocok calo an-ni, pien yerone bene ca mukene en ineno ka iwaci kibito pulgi eni. Iyero ayera wai aa ego ni dodongo eni ni eni wuwek obed me kodi eni ni beco wuwek ci time ka meno yero ki yeko ne luko kit itiyo kwede an ka amito adwoko bot Jimmy ka wek nongo wan wadugu nongo watye ka neno i kit me pito kodi i poto dong. Ber tutwal, ber tutwal. Wan wapwoyo matek ladit Ben me kelo wa lok eni ki bot ladit muto eno. In iwinyo pwony eni mabeco adada. Now, wek adug dong i studio kany bot panelists me medo kor pwony pa ladit eni tin. Pien pwony eni ka ineno mot, ka ngat owinyo oko maber ma onongo tye ka yubbe ni mwaka eni 2023 eni ma dong obino eni omito alokaloka me pur bed tye. Angeyo ni olo to nongo omini kero moni ni mwaka ni kodi ma biketo i ngom ka aniang ka kite wek pe aci go loss. Pien angeyo dano puro wiya awinyo ni apuro eka aryo kodi pe otwi otimo wa an bene ci ka nene ange nongo lok eni con nongo kono nene naka aniang ka ma nongo kodi ki iye. Wek adug i studio ka eni. Daktar in angeyo ipuro Ked bed dong gubedo ni nongo igelle tutwal ento angeyo pud bene pe orweny pien pur pe rweny pur pe rweny bed ikonywa kong imed kor pwony pa ladit ni pi dakika adek angwen mo kong ka en ni daktar ajoli matek. An apwoyo tutwal Jimmy, apwoyo panel weng ki dok apwoyo dano weng ma tye ka winyowa. An pur ma apuro dong okato wa con apo kare ma an ma onongo pud atidi onongo wabedo pit babana tye ka pwonyo pit onongo pud peya atwero mako kweri ento onongo wacito ka dwar ka dwar onongo wacito i gurup ni en nongo wacito ka dwar ni wacito ka ma nongo pud kireto poto areta ci lok man ni poto ma kireto ni Angeyo lokke pien ka ma wacito ka dwaro ni onongo tim ento onongo poto tye ma waneno bene ni poto ni eni pud kireto areta you know ento en nget poto ni eni en dong wan wacito ka dwaro iye dwaro calo anyeri aneno eno lok man ni kireto poto dok aneno bene ka ma Reto poto ticce pol pien myero gitong yen nongo pole calo ladit owaco ni tractor pe romo donyo iye pien nongo guti ki gengi nongo tye ci pole kong kitongo yat ka dong kipuro apura ma dong nongo dong ateggi wakobo i kabedo ma kilwongo ni Atede ci dong i nget cukul inongo tye poto ma nongo dong kiyubo ni a lupwonye puro ci dong poto ni eno nongo dong kipuro iye calo. romo mapatpat. Kiloko da aloka mwaka en aye kit ma en okang eno ni aniang iye. Mono kit en waco ni ci dok pe tek tutwal pien dong pole nongo yadi jami ma nongo tye iwer nongo dong pe iye jami ma nongo pito Yeah, uh, cako i kom kompiuta ma mege ca gwok dwen dwoni tye ka ngole lakit moni. Yeah. Mm. Kare ma dok acito medde ki kwan, adonyo i what you call gine, Lamego Grace ngeyo lok me Young Farmers Association. Dano macalo Young Farmers ma te lokke ni obedo ka pito jami ci kitimo pingo pi competition ni a ibicito ka nyutone ka show tye. Ci eno ni en aye dong apwonyo gine pito vegetable calo bilinganya gi ki carrots gi you know kono wacamo bene ento obedo nongo me anyuta yeah ci pwonye ni ber mada pien in ka in nongo kiminu plot mo ma ipito iye jami pi mwaka me o Icito bene ikwanyo dong icito ka nyutone i show. Ya ci okonya matek mada dok omiya miti pien gin acel ma wapito en i poto nino ni en aye wapito paipai ci omina miti me camo fruits matek mada wa tin pud amaro camo fruit you know paipai mere pe onongo me anyuta ka ocek ci in itye ki pwonone ci koni you know la dong you know yeah acako maro Yeah, yeah. maro lok me camo fruits wa tin pud acamo fruits matek mada mm. En aye bit ma aa ki i lok me Young, Young Farmers Association mm. Gin acel ma an eh, awinyo ma kiloko ma kati en aye kombeddi ni um, lutino matino dong gurwenyo ngec me tekwaro kit ma ladit obedo dong orweny tutwal dok bene woro pe i kom jami macalo gine derogi kituro kikwalo dok ka ma kigwoko iye kodi nongo kibalo mono mono te dok ni dano kombeddi cik me acholi woro me acholi ki diro orwenyo ko dong ma yub ma kuman pire tek mada wek iroc you know ngec i kom gin ma kuman pe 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 lutino matino keken kadi wa wan bene dong ma nongo dong gin ma kuman orwenyo myero kiroc wek kimedde kwede kono pressure tye matek mada ki bot gamente kombeddi ni dano myero gupit nge pwonye myero pur dong odok calo ngo? A major employment ma dong pe pe ipito pi cam keken ipito pi wek icati wek inong biacara. Um, ci ajolo tutwal yub calo gine um, calo um, um, the parish development model ma yub eni ka ocung bikonyo dano mada pien pire tek ni gitwero kelo jami macalo tractor wek dano oti kwede gikelo jami wek okony pur pien pur ki kweri ni pire tek ento tek tek twal ka kikelo yub calo parish development model ma konyo kor dano weki omed omed nyo productivity ki jami cam nongo ocek wek wek kicat pien gin ma kelo kwo cam bene en aye nongo cam peke ka cam ocek ci nongo tye weko pe dok dano cito ka rwako cinggi cam pa ngat mukene increase productivity mitte I welcome this parish development ma myero oti wek okel lonyo doki pe dano myero wigi pe owil pi tekwaro pien lok pa ladit ni kodi kigwoko agwoka dok kodi aketo i wi cementi pe twi eno onongo pe angeyo yeah gin konyo tutwal myero igwok kit ma kit me kwaro kit me gwoko kodi weki ka in ipito. Kodi otwi, ocek bene, ci dok gik kuman. Ber tutwal, ber tutwal daktar. Yeah. Uh, ingeyo lok me pur en gin ma pire tek tutwal myero wangeyo wunu ngo ma waromo timone wek no uh, productivity me i konge pur olo to adwogine obed tye maber. Cakke wa ki kit ma iyubo ki poto ma megi kwede, kit ma iyubo ki kodi pi mwaka manyen, jamine weng gin ikubo akuba calo nyo nyo gari. Uh, wek adok bot in lamera uh, mego uh, Lady Grace wek ibin iminiwa ki tung bot in bene. Angeyo ni ijingo cwiny lupur mapol dok bene itye ki diro me pur matek ateka pien olo to myero kiwiny ki bot in bene madok i lok kom pwony pwel ladit uh, muto en ma omiyo botwa kany pwony maber adada. Lady Grace. Apwoyo, apwoyo, apwoyo viewers, apwoyo dano weng, apwoyo jo ma gina panelists ma gu contributing i lok i pur. Mm. Ah, me ada, an lok i pur pe angeyo tutwal, ento gin ma awinyo ki gin ma aneno en aye abi abi abiloko iye. Ah, Mm. kite nen daktar owaco ni ah, project ma kitye ka myero kicak project me pur en ma nongo myero ocakke ki i cukul jami ma kiti eni myero kipwony wa i cukul en aye an abimiyo macalo tam ni eni myero obed part of jami ma kipwonyo i cukul kit ma kigwoko kwede kodi kit ma ber pa ngom ki ber pien pwony weng lutino ka lutino moni gucako ma gitino en aye gin gibiketone ngo i tic lutino ka gingeyo gin moni ki ber pa gin moni gin aye gipwonyo lunyodo gin aye lupwony dano so ka in ineno lutino ma gupwonyo lok pa pur ber pa pur kit gwoko kodi ka kicako enoni ki i cukul ma lutino cito i cukul kicako pwonyo ngo ma lokke pur ki lokke agriculture lokke jami weng ka kicako pwonyone ki i cukul bikonyo anyim pe bene obitero mwaka abic ka lutino ma mwaka abic kine ma gio mwaka apar nongo lok apur nongo dong odonyo ki ngo i kwogi ineno so an abiloko from that ni myero kinen ki gine ma project en ma gamente mito kelone parish development me konyo kor dano me yabo ngom ka dano pe giromo yabo ngom eka acel ka giromo nongo eka abic bikonyo nongo adek nyo angwen kicato mukene ni kicamo so an aneno ni eni aye gin ka ma an ki lok en kite ineno lok igwoko kodi pol dano weng bene pe niang lok ka gwoko kodi kitamo mere ni kiketo mere ka mo keken so iwinyo lok agange a wawilo kodi pe otwi an lok eno ni en dano ma nongo gitye gang ma an wawilo kodi pe otwi ci eno nongo setting dano matek tutwal ka kodi pe otwi mabeco pien nongo pe kigwoko kodi maber yeah lok agwoko kodi pire tek ada pien twon tic me yubo poto ce kodi pe twi nongo lokke tek mada pe ber so en aye lok a an aromo wacone eno an apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal, uh, Lady Grace, uh, pi tam ma mege pien pire tek ni olo myero kinge kit ma myero kigwok kwede jami-ni ducu kore ki kore wek nongo ka i kare me tic kwede adwogine nen. Luramo uh, angeyo ki tung bot in Valentine okato ningo ki waco wa tam ma mege lok i pur bene. Yeah, an gira Nen calo abedo ngat ma cwinye yom pol lok weng ma dano giloko ni nongo anongo nongo tye maber calo kome watye ka lok ki leb Acholi nongo atye ka tamo jami ma yang macon ma yang otimme kit ma dano loko kwede ingeyo jami ma yang kuman ni kipoko i wang oo ento dong wapwoyo lacwec pi tara pa lwor oweko kobedo wan bene watye i pokone and jo mukene tye ka pwonye ki iye ka gin ma dong tye ka yomo cwinya ma kitye wa yero kodi Ineno, yero kodi pe gik i kom kodi keken, dano bene yere, ngat man bene yero lawote, ngat man yero lawote. Ka pe iyere maber, obiyero dogi. Co kadi wa kodi bene kiyero ayera, jami weng kiyero ayera. Ka pe ineno jami ma tye maber, ci dong ipo ni iyero dogi. Ka dong dogi, ipo ni jami weng dong tuc nongo opacce apaca dong. Ci lok me yero jami wek obed maber myero jami me kwo kadi kodi bene kiyero ayera. Ci. Ma peya acito mabor tutwal, amito pwoyo tutwal Caesar pi tamme moni ma omiyo lok kom bako layata i nget gine, i nget poto kadi ipito iye maybe kabiji nyo nyanya ngo gini. Atamo ni enoni tam maber mada ma pol dano pe gingeyo, an bene pe angeyo ento an bene adongo latin moni ma wapuro pur kit enoni ento dok enoni onongo pe angeyo ento wan onongo dok gin ma watimo igolo bur kigolo bur ma ingete kenyo ci iyweyo kweyo woko wa ki lum weng gidok apokapoka i kin lum ki jami ma in ipito myero obed tye pien kwidi-ni polle gia ki i lum. Ci ka in dong ipito kodini moni matino tino-ni, nongo lumi tye mabor. Ento atamo ni tam pa Caesar-ni aye maber pien ka ipito layata bene ibitongo layata enoni bene ee ma rwatte. Ci atamo ni apwoyo Caesar pi lok enoni dok bene apwoyo bene Lady Grace lok muwange ni jami enoni myero kiket i gang kwan. An wiya po mo atye watye ka kwan ento gin atime pe kipwonyo lok kom pur i primary school. Kit aneno kwede kipwonyo i secondary school. An akwano agriculture ma watye i secondary school and nongo kiterowa watye ki poto ci pe school weng tye ki poto wan gire kiterowa nongo i poto ikwanyo poto moni kingolo kenyo in ipito kodi mapatpat maybe adek nyo angwen kenyo ento polle jami-ni enoni timme i kare me kwan pe rwatte ki Kare macalo Acholi nongo tye ka yubo ngom calo kita ladit eni tye ka wacone ni myero iyub ngomi calo i dwe me aparacel apararyo gini calo ngom ma kilwongo ni okang. An ka nongo ni atye gang na abitiyo ki ngom okang pien ni ngeta ticce yot pur potona con mot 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 kenyo kano kodina i te ngom kenyo Kine ma kot bino ni dong pe apwone nongo dong jami tye ready dong ineno dong bel dong ka cako twi atwiya and ka ngat tye ki bel yenyo dek dong yot ineno ci pe dong amito miyo story manok wan bene yang wan wabedo lutino ma pe apuro pur kikoma an eni ni pur kidiko puk kidiko nyo dyeceng ociti ka doyo bel ma nongo ceng lyet adada nongo lamili to ingewu kenyo onyo otyeno kuman nongo tye idwogo ki i poto kunu wa ki yen bene pe ingeyo wa gin so an pe atimo gin eni ento abedo latin pa lafama babana nongo lafama so ka oo kare me yweyo kicoko wa en ma watye nongo yweyo kuman ki i class nongo babana dong ocungo woko dong tye kurowa kicoko wa wan weng pien ni nongo wadwong gire ki lutino mukene kiketo wa inge twela me tractor wan weng i farm Meno ka wacoro i farm kumeno i kine dwe me angwen gini nongo watye ka cito ka pwuto pul ki pul madyaka ki anyogi anyogi ma nongo ocek tye i poto ki ngo gi en kwo weng dong eno watye ka mwodo pul and wa lutino dugi kunu ma nongo komgi oyubbe-o i dwe me aboro kuman dok kicokowa dok kidwokowa kare eno nongo watye ka cito ka doyo ka gine gin gicito ka kayo mucele onyo nyaro mucele Lutic nongo tye i farm ento kiterowa i kingi kunu. Wan aye kitingo mucele kitweyo kiketo i wii iyweko itero ka ma myero iter iye ma nen calo en kite ladit eni owaco kilwongo ni ngo ni goga kicito kiketo ka moni kumeno ka dok oo i dwe dok wadwogo ka kwan dok i dwe me apararyo dok kicokowa meno dong wacito ka tengo nyim. Mere ma nongo kwo mit ata calo lutino gini pien pe watiyo tic matek eni ticwa tengo nyim keken ki wan ma komwa mukene ticwa ye nyim me terone gang ywekone ywekone me terone gang ci enoni en aye kit ma kwona i lok me pur aneno kwede ento atamo bene i acholi ni pur bene pe myero dok obed matek tutwal abineno en i kare pa min babana guringo en lok pa minne ci ocito kanne i farm en oweko dong nyo farm dong yam kiwilo ci dong ocito dong oyabo farm ki cinge opuro mutungulu opuro mutungulu madwong ocito hiring lori mo kikelo mutungulu opong lori i dye taun Gulu kenyo. So okelo kenyo ci dong tye ka catone i nyim cuk Gulu kenyo ma then gavana me Gulu nongo tye ka wot ci owaco ni mutungulo eni dok oa ki kwene mutungulo eni yam peke kany ineno so ci ki kenyo kineno kenyo en aye ka ma jo ma ka calo nen calo dok Caesar ngeyo tractor mogo gucito i Uganda Gulu pi jo me agriculture keken ma igamo ci iculo like bedo calo gin iculo mwaka ki mwaka. An nyinge nyinge kitwi ketone piny family ma myero kiminigi tractor pien kineno pur me cinggi ci inongo ni eni pur pur mutungulu ki kabij gi ki carrots gini dano pe myero ni ipur bel keken ka in ngat a komi wac nyo in ngat a itamo ni ipur cam mapadi padi bene tye madwong ma myero in ma purne yot cam mogo calo kaliri gini In icito ipur ka lirgi, jo-ni eni gibedo mot i ngom. Ki tung koc kenyo ni watye ki jami mogo macalo obaro, obaro mogo tye ma bedo i lum ma dongo kene, ki obaro moni tye ma kigwoko bene ki gang, polle ki kany dong aneno Nigerians ki Ghanaian ene gin giwilo obaro madongo-ni. Obaro-ni tek dong ipito i te ngom, otum kadi pe idoyo Dong iwek obed kenyo. Iromo cako cam i kom dume apararyo paka nakanaka wa i dume angwen. Pe giballe bene pe gitop and gikonyo ka in ipur yeah sorry ka in ipuro jami ma kumeno. So an pe abiloko madwong tutwal kong dong agiko mere kumeno pi lok apur. Apwoyo tutwal. Eh. Ber tutwal, ber tutwal. Angeyo uh, jo ma tye woko kwede gitye miyo tam ma mege ma acito akwano comments gi oyot oyot kobedo ni wek no olo to okelwa kacel bene. Um, in ma tye woko kenyo iwinyo pwony ma a ki bot ladit muto eno ma uh, ladit Ben ocito lok ki en bene. Uh, ki panelists gumedo kor pwony mukene bene. Pwony ni pingo wakelo lok me pur Tin watye dong i dwe me aryo, tin dong nino dwe ma romo 15 dong kulu dwe me aryo. Ma ka gin onongo myero poto dong jo mukene onongo go gupayo poto ilwongo kumeno. Nene awinyo ni an amako bene acel eno ka nino tye gang man nongo nongo kweda aye dong. Wacito waneno comments ci wadugo waneno kit me dolo te yub matin pien cawa dong tye ma ocito oko wek nongo pe dok wagalo tutwal ka eni. Hitler Abu Dhabi apwoyo lukaka amaro wun ducu we are learning a lot from the entire team we respect all of you a night to remember one of our greatest of all time Bishop Janene Luwum pi jo ma nongo tye cito kit gumeno pi yub eni walego lacwec ogwok maber yub otum maber yub pa Janene ange En kono obiwinyo nine and wek pe awac ni abal ci wek nino dwe ma ci gwek nongo kono pe amako maber. Uh, blessing to everyone, everyone more life. Uh, meno Facebook user eno uh, ma bene omedde ki ka eni ngo ma tye waco ka eni ni ngo. Lumo Odwa, I would like to ask our lovely grandma on how to keep or protect seeds for next season plant, planting. If you looked for today's youth laziness for their adoption of stealing, they can steal anything possible. How can parents protect their seeds? Uh, en ange nongo gitemo gamone ko mami ngati tye mito niang ka ce yo ango ma giromo gwoko ki kodi i kare ma nongo lutini dong dano i kare ki kworo oketo pingone ka igwoko kuman dano bino kwanyo wa ki i dan ot bedo cokke. Ya kombeddi dong polle dong gine iketo ka calo wa paco kuca agulu wan ocako waketo walwongo ni tedi agulu tedi ni ocako agulu madongo cito ryegi iromo kano kodi bene kunu ki me aryo dano kombeddi tye ki pipa pipa madongo ni pipa ni bene gwoko kodi i ot nyo plastic drum eki-ni bene romo gwoko kodi i ot pien kwo dong odoko dwong ka giteko nyim wa ki i poto kono ci dong ma i ma nongo dano onino ni gibino gituco mere te dero gipeto gin gin moni molo keken ni bel ki gwok ki labigi aye yelogi ka gine ka dero eh ento ka pulgi eni ki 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 kal ma nyigegi eni gituco mere te dero ki nyim molo i te i gunia ma gin oketo ni lolololo kitweyo kiketo kenyo ka gicoyo waraga ni omedde ki pur. Meno bene anywano odonyo iye o. Ka Eh, nino wek amiyi poto tam bene, marac wek bot poto lupur, bene. Yeah. arubo yat, arubo mega ki yat oyo, arubo ki cibakol, ee kwalo in ci caji kede kome. Eh, eh, gwoko kodi ki gwoko myero dong in inge kit me ngolo ryeko wek igwok kodi diki ma Yeah. ya. Eh, tam, en aye tam maber, tam maber. Ya, Ah, ya, ya. Pe in ma tye woko me neno ca gwok mege pe. Twero ci lok ki rwot ga ene, legi ka imito pworo apwora in iculo ki kavera acel ka ocek. Twero olo olo. Kwalo gi pa ngati ma otiyo atiya ene pe gin maber. Pe, wai, ah, konyo ku jo mukene yam ka kodi peke bene, ka en kodi nyimme pe nyo kodi gin mo pe, en cito waci wek abin ado nyo wek abin akonyi ki tic moni, ci imiya kodi. Ka En megi lok tye, tye kene. ci wakonye i kinwa. Yeah, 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 yeah. wek wek en gwok giki ma in bene loyi kadi in lapur matek. Eh, Mm, mm, en en. pien kit Ah, kit cam cek kwede kit anane godi waco ni ceng mukene nongo en kit kodi ma dong kombe kirubo ni pe twi eh, ci piny dong in bene iciti. But ada kit mm, agodi waco an kare mwaka mo Awobi an bene pe alego min babana omiya gin ma gipito ki kodi-ni pa agriculture-ni kipito ki line macin me pito kodi ci an awobi an ka apuro bene amito gine amito poro kong kit ma babana-ni en agriculture en puro jami me ceke wapito bel-lo lutino pito bel-lo ki reko ci doyone bene yot pien ikwanyo pe kine pike Dano weng ma gia pa lugar gicito taun kit gumyero kong gucung gunen kit a kal eni ocek kwede. Ma kato bene an acek bel bene okata pe aromo wa kayone. Gudongo weng mabeco ki i dyere bene dok kipito kodi mukene iye. Ma ocek adada ceko ma kit pur kit ma gin kaca pito ki kodigi ber tutwal ka neno kit enoni nongo onongo ber marac. Eneno, eneno, lupur mukene ma tye i kin piny omyero giyenygi ginonge gupwony dano kit me timo ga wek Ya, ya, ya. Cik maber, maber. Waneno Wite bene, wite dongo bele kayo wite adek keken nongo cing opongo. Meno ene bel me pit en. Wapwoyo matek, wapwoyo matek. Olum odwar tye ka waco ni ladit ma en tye ki gidiro me kodi giyero ayera pien ne tye gu kwano leb acoli eni yelo ba Caesar kony kore. Eh, wek ni piny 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 ma tye kuman ka fertilizer gi diro me doyo kodi enoni ka gi ka gipito i ngom pe bedo calo bedo pe bedo calo moko moko ni Moko ni I, I believe ka gin ma dong fertilizer nga gini. Eh, myero obed calo moko dong do. Mm. Yeah, anyway, uh, ladiro dwa ka icen inen lagame kon ce gwok pe wagamo i kare. In dong mukene Google be dong tye konyo kowa i kare ci gene. Ka ba wa inen nongo ngaya wa in icito imedo i ka mukene dong. Dong gin. Uh, wapwoyo Eh, matek odwa. ladit odwa bene kanyi ladit ma tye ki ki kec mapol me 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 ki ngec mapol me kwoko me kwoko kodi tut tut tye ka balo kodi kodi tutwal eh, i yo ma i yo meno ma gigwoko kwede wek wek tut pe oyelgi. Na anen gigamo bene kiwacci kong oket calo kodi kodi bel mukene in pe ikayo macego ku ikayo ma nongo giyeco ki tyene maboco ci gitweyo nongo oduke laen ci gitweyo ci giketo i dan ot meno kodi bel wek pe oballe. Ki kodi anyogi kitweyo kijakogi en kodi mabeco ma giyero-ni ci gitweyogi bene i dan ot. Ki kodi labir nyo kodi lawera ducu kitweyogi i dan ot i nak i wang nak ka ma gitedo iye tedo nyo iromo comogi o i dan ot me jokon ka ma gitedo iye tedo. Yito ma duny eni ki lyeto me mac weko kwidi pe donyo i kom jami eni meno bene gwoko kodi. Yeah, angeyo pi jo ma dong i kare eno ot bati ki dong eni ceiling bot ki ngono nga gini dano tedo ki cigiri ki citop gini pe dong angeyo kit gitimo kwede dong ba en dong mukene wabiniang dong lacen. Anen calo ka ma kitimo iye seeding gine tye dano ma gitimo packing seeding tye ma in iromo tero kodi ni ki treating-o ci in dong eh ento myero Okay. tye Tye En ka ma kit kabedo gitimo iye eno myero tye. dong giyeny kakare giniang ki dano wek ginong kit me Tye gwoko. dong tye mapopol. Mm. Aha, Ber twatwal, ber twatwal. Eh, Facebook user dok kany ene gwoko kodi ki yubo poto lokke okati maleng tutwal wapwoyo wapwoyo man oa ki bot Titila. Mm. Mm, Yeah. dong oniang tung Yeah, lacen. Facebook user ladit ma tye ki ngec me gwoko kodi mego gin ki eni dong kikwano woko. Neno no. Oh, Megi- co mero kede onwoyo no no ka ka onwoyo nwoyo dong mego. Eh, en do nwoyo nwoya. Mm. Mm. Wanen wanen in ma gik dong en. Now, yeah, there's also wisdom in knowing what to plant, especially when majority are planting maize. You do millet, perfect. Is is plant is planting to make more money, like tomatoes in dry season near water point and irrigation. Mm. Mm, mm, mm. Ero na nena wacho ni gine Mm. litino matitino ma no cha gine kero gi pe me pur matetek eni. Iromo iromo timo jami ni matitino matitino ma i kare me oro eni pud iromo catone. Lok lok kwena aneno awaco ni an abedo ka cato gine i oro eni ma piny otwo ni nongo kabej tye bota, nyanya tye bota ki jami mukene ducu. Yo, So kadi kadi en calo yang eh, calo wang pii kadi awaci botwa ki rombe kenyo no watye ki mufeleji ma mabuc bene tye gi om gicwiko pii ki iye wan bene ci en pii ma wange bure en moni ma tye twolo ma pii moli kiromo puro dog kulu enoni kipito iye jami egini calo apore ki i i agoro onongo dano a wa ki Kitgum gicito ka wilo nyanya kunu ki kabej gitingo kabej ki twela me terone i Kitgum town meno jami ma kipitogi i dog kulu dog kulu bene ber tutwal ka gigwoko me pito kodi weko kodi mukene pe to dok cam bene pe bedo peke kwo wan wawoto ki tyenwa wacito ka wilo nyanya wa kunu wawaro awara nywal ber ka dok icito ka catone wa i Kitgum town ki i agoro i patika meno ryeko ma dano tye kwede paco ki jo mukene gicito wa i lututuru ka bed kunu gitingo ki twela meno ducu jami me dog kulu tamo ci actually onongo tye ki diro mapol me kwo. Yeah, yeah. Angeyo i kare nong gero jamine teteke tye ka itimo itimo gin moni keken en lukwo en olok komgi dong tye Yeah. ma tek ateka in ipuro kabij inongo gicito giti an Ituro. mega en Yeah. mega ceng mwaka en mutumene pingo pe gipuro murango ki i poto weng dong gicito gin Oh. why would you do such a thing in ma ka inen twero tim ma megi moni wek nongo gin cito akwanyo ga pa lawoti pe ber tutwal weko bene miyo lworo dano bedo ke ka atimo wa i di wa i di lum kuca ni dano cito dong gipuro gituro En kabij de dong dong doko tek lworo ya eni bedo tye weko no kom dano me nyonge ka timo gin moni but en dong ka inongo i ada twere gire mo dano tye ki ki gubu pe ka kot pe ki nga gini in won poto moni ko cabit acel ko ilonge kunu ka ibedo acel atera atata dano ngeyo ni lagwok poto kany tye. Pien Why? En Why? dong en mukene bene Cen dano Why? mukene gimaro lacer ada Eh. pien Why pe dong ber ka kani agam mego because kaka dong orupe tutwal yang acon eno dano tye ki woro man lok ki cato ngom ma dong ikelo lurok aye gitye ka kwalo kwo enoni pole weng lurok actually ka kikwalo dano ma inget gang gikwalo manok ento pole lurok ma gibibino Kadi manok pe kwal timi kikomi kwo yang pe kiti enoni. Kekene dong waneno wunu uh, wan macalo community wabedo wunu kacel me nene ka ngat okwanyo gi pa lawote mondo giket ngat eni opiny pien pien ka tyen okwalo me ngat mo in ineno ilingo diki kwalo ma megi ci ka nongo pe nongo pe nen maber twal uh, community obed security pa luwote omi kero bot ngat acel me cito ka timo gin moni ki cinge wek nongo okel uh, ocul lutino i gang kwan opit dano ki otim ga mukene mapol apola. Yub matin-ni kono ka ineno mot uh, ladit Muru otito maber adada uh, ma in iromo dok ka neno video eni i acaki wa i agiki. Video eni soli bene obibino oko uh, midnight tin tye ka streaming uh, nene ikwanyo kare ma megi me nenone dok dok ni acel wek pwonyo eni odony omak wiye maber. Jo mukene ma tyen pe tye neno komgi ka en ni uh, Dr. Alfred Banya ma nongo tic tye momako kom eko, Professor Kennedy Amone Paulak bene tic tye momako kom en oko bene. Uh, ki ladit di Ben bene tye onongo myero obed kwedwa tyen ka en ni tic tye momako kom eno bene. Uh, laminwa Joyce Acero uh, tye ka gwoko latin omego ma tye ka rem uh, walego lacwec olto ka cem me camo bene i kom latin eno. Laminwa uh, Robin Atima en tye wa paco pud eno pud tye ka longe me neno me camo kwo gang. Angeyo cok dugu be dong London ci ka odugu wabineno kom en ka eni. Ci ominwa Alfred Okerayot uh, en bene pud tye wa paco. ocito ka gamo mege eno ma ka odwogo ki dako Canada oloto oneno bene tye cok acok dwogo kedwa ka eni. Yub ma megwa matin-ni wacok o i agiki. Um, pi cik matin uh, wek ami uh, omera Cida kena ne jol dan-ni uh, uh, wek ami bot daktar daktar uh, wek ami dakika acel me ciko cik dong me agiki wek waneno kit ma jo dolo doge oko bed dong tin-ni pien cawa dong tye ma ocito dong bene. Daktar ajoli ajoli matek daktar. Apwoyo tutwal Jimmy. Um, dok apwoyo um, dano ma gubedo ka winyowa ma gucwalo comments. Um, jami aryo ma okati. Um, ngat acel ma opoyo wiwa ni um, diki um, nino me kwero um, nino pa gine um, St. John and Womb mono nino pire tek tutwal macalo latin mo ma ocung pi Lubanga, tic pa Lubanga dok omiyo kwone. Atamo waribbe wunu ka cwalo pwocwa ki nino man. Lubo ni yub nino ni owot maber. Ya, me aryone, ngat acel ma bene owaco ni kati ki tam ni rwodi ogwok kodi. Tam ni eno ni Rwot Justin ocito piny ma obino obedo i kinwa, en okati kwede ni gin gitye ki tam nongo ni myero gibed ki ngo ki stores me gwoko cam dok gwoko kodi. Atamo tam ni ber mada pien ka, ka, ka gigwoko calo nyo i gang kal weko dok yo me kwo um, dok pe, pe timme tutwal. Mm. Um, Ki dong me agikkine atamo lok me bed ka pwonyo tekwaro gin ma tye marac tutwal i Acholi nicakke ma lweny obedo tekwaro ma oto ma pe tuko tuko-ni weko lutino tutwalle ma kombeddi gitye ka timo tim adwi adi gucako cikgi kekengi ma pat ki kit me tekwaro ci dong wan myero duc myero wapwony kit ma tekwaro tye kwede wek kikub pien ka warwenyo tekwarowa nongo bene warweny you know, identity wa aweko kuman. Yeah, ber tutwal, ber tutwal daktar. Anen kit ma dong cawa dong tye ma ocito ni in ma pud tye inen itye ki miti me cito i safari i Uganda nen itiyo ki jo ma gilwongogi ni Kobango. Uh, Kobango kono tye company acel ma nene ol to ka icito gicwal in ka ma cwinyi tye ka mito wek icinen experience ma Uganda mabeco adada. Uh, labongo balo kare wa o i agiki pi yub matin Wan walego wunu ni jojokke malo, dok wamako i ceng adek manyen ki yub ma wubibino neno ni pe keng yub me ceng abic ma nongo kibedo ka yengo wic ka eni ki nongo maber adada. Wawen jojokke malo wunu, wamako wunu ceng abic manyen, ceng adek manyen ki yub ma wubikelo. Pwoyo matek. Pwoyo.